Merhabalar, Teknotek'e hoş geldiniz. Bu videomuzda yine VTGD100 inverterımızın tahminini yapacağız. Inverterımız tamamen yanmış. Şöyle yine kontrollerinde beraber tekrar gözden geçirelim. Multimetremizi diyot kademesine aldım. Artı eksi şeyimiz var burada. Artıya eksi dedi, probumuzun eksisini değdirdik. RTZ'yi komplesini, RST'yi ve UVW'yu kontrol ediyoruz. Hiçbir şekilde şey yok. Tam tersinde yapalım. Hiç çalışmıyor yani, anlayacağınız. IGBT'sinin yanlış olduğunu buradan çıkarabiliriz. Evet, bir tane şey aldık. Diğer. Maalesef. Evet, 2. Şu değerimizi alamıyoruz. Evet, 1. Değer alamıyoruz. IGBT'imizde sıkıntı olduğu aşikar şimdiden. Evet, şimdi sökmeye devam ediyoruz. İnverterlerde genelde IGBT'leri yaktıktan sonra sadece gate drive'ler, yani gate sürücülerini yakabiliyor. Power cut'ını bazen yakabiliyor. Video çekmek için bazen zorlanıyoruz. Tekrar burada kontrol edelim.
Bakın IGBT hiçbir şekilde çalışmıyor. Normalde 400-500 gibi bir değer göstermesi gerekiyor. Bir, iki tane çıkış veriyor. Üçüncüsü çıkış vermiyor. Bu da IGBT'mizin yanık olduğunu gösteriyor. Sökmeye devam ediyoruz. Evet, fanımızı da söktük. Evet, zaten belli IGBT'mizin patladı. Gördüğünüz gibi bildiğiniz duman olmuş. Öncelikle bir temizleyeceğim. Ondan sonra videoya devam edeceğiz.
Şimdilik bu kadar yeterli. Tamamen temizlememize gerek yok. Yine de temizleyelim. Patlamanın etkisiyle her taraf kararmış. Yani normalde bu kadar yanık değil. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Acivitimizi yerinden sökeceğiz. Kısa devre varmış. Buraları da kontrol edelim. Genelde acivit yandığı zaman şuradaki denelerimizi yakıyor. Normal. Şuradaki zenerlerimizin hepsinin 600-700 gibi bir değer göstermesi gerekiyor. İki tanesi gitmiş. Sağlam. Gitmiş. Sağlam. Gitmiş. Yani şuradaki bütün zenerlerimizi değiştireceğiz. Kaç tane sağlam var ama yine de değiştireceğiz. Şurayı da kontrol edelim. Sağlam. Sağlam. Dirençlerimiz 200 var. Evet. 470, 73.
Diyot kademesinde 470 olan ilk güçlü olarak gözüküyor. Evet. Şuradaki şeylerimiz yanmış, zenelerimiz. Aynı zamanda acı bitimiz yanmış zaten. Onu bir sökelim, ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi en zor bölümlere geldik. Buralar biraz zor sökülür. 15-20 saniye beklersek sökülür.
Buradaki diyotlarımızı bir kontrol edelim. Evet, ikisi de sağlam. Transistörümüz var, sağlam. Evet, bu da sağlam. Şu an evet, şimdi 380 voltu doğrultup artı ve eksi haline getirdim. Şimdi bununla artı ve eksi hattına bağlayacağım ve bazı bölümlerden voltaj almam gerekiyor. İşte şu ayaklardan, şu 1, 2, 3'ünden yaklaşık olarak 10 volt, 9,5, 9 volt, 10 volt civarı bir voltaj göreceğim. Hepsinde eşit şekilde ve şunların da 5. ve 8. ayaklarında aynı değeri görmem gerekiyor. Şuradan Clemens bağlantısına bakıyorum. Artı hattımız. Bu genelde bütün cihazlarda artı eksi hattı vardır zaten. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Evet. Aynı zamanda bunda ampuller bağlı seri, herhangi bir şeyde patlama durumunda zarar görmesin, hem kart zarar görmesin hem de gördüğünüz gibi patladığı zaman her taraf duman oluyor. Şimdi bir start veriyorum. Start verdiğimde zaten 2 tane led'i var. Ledler yanıyorsa voltaj üretiyor demektir. SMPS çalışıyor demektir. Onun gerisinde acı bitimizi montaladıktan sonra şuradaki zenerlerimizi değiştireceğiz. Şimdilik bir start veriyorum. Evet. Herhangi bir şey olmadı. Tabi burada şu an yüksek gerilim var. 380 voltumuz yine aynı şekilde bağlı sayılır yani. Ve voltajları ölçüyorum. Multimetrem gözüküyor mu? Evet. Öncelikle şuradan başlayalım. 9.13 9.10 9.11 kabul edilebilir. Ondan sonra şuradaki optolarımızın 24 volt gibi bir voltaj görmemiz gerekiyor bacaklarında. 5. ve 8. bacakta. Evet. 1 2 3 4 5 6. Hepsini de gördüm. Evet, şimdi acı bitimizi monte alacağım. Şuradaki komponentleri değiştireceğiz. Zenerlerimizi. Şunların hepsi zener. Hepsini yakından çekim yapamıyorum. Elektriğimizi kesiyoruz.
az bir flux sürüyorum. Daha güzel eğim yapılsın diye fluxlarımızı şöyle sürüyoruz. Pardon.
Mikroskop ile inceleyeceğim. Bazı şeyleri görmem gerekiyor. Onu gösteremeyeceğim maalesef. Şöyle yandan göstermeye çalışayım biraz. Biraz da odaklamaya çalışalım. Y6 diyotlarımız, denelerimiz. Bu ikisi gidik. Bu ikisi de gitmiş. Devam ediyorum. Evet, bu yüzdeki elemanlarımız buradan da bir tanesi gitmiş.
tane arkada zenerimiz var. Görünüyor. Ve bu iki zener de gitmiş. Evet. Şurada zenerlerimiz var. 18 voltluk zener. Şimdi montajına başlıyoruz. Az flux süreceğim. Lehim makinesiyle tutturmaya karar verdim. Yoksa kayıyor. Tekrar kontrolünü yapıyoruz. Evet. Güzel değer.
Evet, montajımız tamam. Şöyle bu kontrollerini yapalım. Yani işlem tamam. Şimdi dirençlerimizi okuyacağız. Şurada umaş kademesini alıyorum. Şu arada 10 kilolarımız var. Tamam. Şurada 47 ohm. 48. 120 ohm bir tane var. 47. Tamamdır. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bir test yapacağız. Hazırlık yaptıktan sonra devam edelim. Artı eksi bağlantımı yaptım. Üst kartı, kontrol kartını taktım ve display'i takıyorum. Son kontrollerimi yapıyorum. Evet, herhangi bir şey yok. Şöyle start veriyorum. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Program diyoruz. Bunu bir sıfırlayalım. 18 yaptık. Data 1 yaptık. Evet, şu an sıfırlandı. En düşük frekansta tetikliyorum. Yaklaşık şöyle. Evet, yeterli. Run diyorum. Şu an çalışmaya başladı. Voltajımızı ölçeceğim şimdi. IC akımı kademesine getirdim. Şu an çalışıyor. Bir bakıyoruz. Çıkışlarımız geliyor mu? IC çıkışlarımız geliyor. Gayet düzgün. Şimdi motor bağlantısını yapacağım. Videoyu durduruyorum. Motor bağlantısına sonra devam edeceğiz. Motor bağlantısını yaptım. Bir start vereceğim. Motora da start vereceğim.
3'te start veriyorum. Motorumuz dönüyor. Motoru göstermek istiyorum. Gayet sağlıklı. Şu an boşta olduğu için durduruyorum. Şunu da göstermek isterim. Şurada lambalarımız var, bakın. Şu an yükte. Evet. Bu videomuzda bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.